Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua txhua leej txhua tus tseem phooj ywg hlub hmov thiab tshua nyob rau hauv YouTube no. Hnub no zoo siab rov los tham ib txoj neej neeg pub rau peb tau mloog. Neej neeg muaj lub npe tias ua neej nyob tsis tau ua koj nyab, txoj sia tu mas ua dab rov los cab. Yaj nws kuj nyob rau ib lub zos uas nyob rau sab toj siab, lawv hais tias nyob rau sab uas npab noj kawg kiag thiab. Mus ntawm Yaj lawv zos rau puag tom nroog mas tseem yog li peb plaub xuab moos kev. Txheej ntawd yeej tsis tau muaj tsheb, kev tsheb uas yuav mus txog lawv lub zos li. Muaj ib hnub Yaj niam tau txib Yaj hais tias, me tub, pob kws tag lawm, koj mus ntais pob kws thiab mus ev pob kws los rau peb tau pub qaib pub os tej me tub. Yaj kuj tias, ua li ntawd niam, hnub no lig lawm thiab tag kis kuv mam li mus ntais. Ces tag kis Yaj tseem cuab ntxov ntxov mus ntais pob kws. Mus ntais pob kws ces Yaj tseem mus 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 ces ua ntej yuav txog Yaj lawv daim teb pob kws mas yuav tau hla ib tug dej loj tsawv. Ces Yaj nqis pem kwj ha no mus yuav txog ntug dej tshuav li uas plaub tsib caug mev. Ces tseem hnov ib lub suab me nyuam ntxhais qw hais tias, paub, paub, kuv tus niam laus poob dej lawm no ces Yaj txawm poob siab nthav ces Yaj txawm khiav khiav mus txog nrad ntug dej ua cas pom ib tug ntxhais hluas nkauj cia li poob dej ploj tshwm ploj tshwm saum nplaim dej lawm xwb, raws dej nqis hav lawm. Ces Yaj saib zoj tsis tau ces Yaj thiaj li khiav khiav raws ntug dej nqis hav mus lav kiag tau kev ces Yaj thiaj ua luam dej mus rwv si mus txog ntua ces Yaj thiaj tsawv nkaus tsho rub los, tsawv nkaus nws ntsej tsho rub los ces rub rub los txog tim ntug no ces nws twb zog tag lawm. Ces Yaj mam li muab nws ev hauv los tso rau saum ntug no ces, o, nws twb tsis nco qab lawm. Ces Yaj muab nias plab ob peb teg xwb tsis tau li thiab. Ces Yaj hais rau uas tus niam hluas ntawd hais tias, koj muab nws nqus qhov ncauj ob peb teg no ces tus niam hluas tias, ua yog kuv me me aiv no kuv twb tsis tau paub nqus es koj nqus kiag xwb nws. Txiv neej thiab poj niam thiab tseem ceeb tiag mas kuv ho nyob kuv ib qho tuaj thiab kuv twb ho tsis paub nws thiab ces nws tsis tsim nyog yuav ua li ntawd ces koj ua, koj yog poj niam ib yam koj ua no ces koj nqus no ces nws tias nws tsis paub kom Yaj cia li nqus kiag xwb, txawm li cas los zoo dua qhov hais tias tsam nws tus niam laus tuag no ces nkawd tseem muab nias hauv siab ob peb teg ob peb teg ces Yaj tseem muab nqus ob peb teg ces mam li ho rov muab nias hauv siab dua ces teb tus ntxhais hluas nkauj mas txham dhev, yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj thiab dawb paug loj siab ntshua zoo nkauj kawg kiag. Ces mas txham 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 ces mam li ntuav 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 dej ces los nyob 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 ib pliag ces nws mam li sawv los zaum tau. Ces Yaj tias, neb nyob qhov twg? Nkawd txawm hais rau Yaj tias, wb nyob puag tom lub zos tod tuaj, mus lub roob no dhau sab nraud ces yog peb lub zos no ces, o, neb mus puas laib mas? Ces tias, u, tus niam hluas me me thiab mas xyov puas laib nws mus no ces Yaj tias, yog puas tsis laib ces kuv mam li ua coj neb mus, coj neb mus txog tsev tso kuv mam rov los mus teb no ces Yaj mam nug tias, koj hu li cas? Nws mas tias, u, kuv hu ua Maiv Hnub no. Yaj mam li pus nkawd pais, pus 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 nkawd pais txog tsev ces coj mus cob rau niam thiab txiv tag ces Maiv Hnub niam thiab txiv kuj ua Yaj tsaug ces Yaj mam los tsev. Ces txij li ntawd ces Yaj txawm xav ntsoov txog qhov uas Yaj muab nws nqus qhov ncauj, muab nws ob peb teg ntawd ces ua cas Yaj cia li nyiag nyiam nws thiab lauj. Ces Yaj cia li pib tiv tauj nws, pib mus tham nws ces nws los kuj zoo siab hais tias yog Yaj pab tau nws txoj sia thiab no ces nws cia li nyiam Yaj thiab. Ces nkawd cia li sib tham ua nkauj ua nraug lauj. Ces ua nkauj ua nraug zoo zoo tas zog ces Maiv Hnub niam thiab txiv los kuj zoo siab hais tias tsuav nkawd sib nyiam xwb, Maiv Hnub niam thiab txiv yeej tsis txwv tsis txiav nkawd txoj kev hlub li no ces nkawd kuj tau sib tham sib hlub los tau ib ntus tom qab no. Muaj ib xyoo tom qab no txog lub caij dob dob nplej thiab, Maiv Hnub niam kuj tau los yug tau ib tug me nyuam mos liab, ib tug me nyuam ntxhais yau. Ces nws txiv yuav los tu nws niam, ces tsis khoom mus pab Maiv Hnub dob nplej thiab pw tom teb li, ces tso tus niam hluas me aiv ntawd nrog Maiv Hnub nyob ua Maiv Hnub luag pw tom teb xwb, ces Maiv Hnub nkawd kuj tsis tau luag lauj. Ces kuj Maiv Hnub xav xav Maiv Hnub kuj tau sau ib tsab ntawv faj rau cov neeg taug kev nqa tuaj rau Yaj. Yaj muab txais tau, Yaj muab nyeem, Maiv Hnub kuj hais tias, Yaj, xyoo no kuv niam los tau me nyuam mos liab lawm, yog li ntawd kuv txiv tsis khoom tuaj pab kuv, cia kuv tus niam hluas wb nyob tom teb, wb pw tom teb xwb, kuv tsis tau luag li. Nruab hnub kuj tsis luaj twg, tab sis hmo ntuj ces wb tsis tau luag li. Yog hais tias koj khoom no ces koj tuaj pab kuv, yog koj tsis khoom los kuj tsis ua li cas no ces, Yaj txais tau, Yaj kuj mob siab ceev kawg kiag. Yaj kuj hais rau Yaj niam hais tias, Niam thiab txiv, li cas los peb twb dob nplej tag lawm ces kuv yuav mus pab kuv tus hluas nkauj dob nplej ob peb hnub kuv mam los. Ces Yaj niam nkawd kuj tias, Ua li ntawd me tub, koj tsij pais ob peb hnub koj mam los. Tag kis xwb Yaj cuab ntxov pais mus txog tim lawv zos tav su dua, ces mam li ncaj qha rau puag tom lawv daim teb lawm, ces twb yuav tsaus ntuj. Ces Yaj mam tshwm plaws ces, Maiv Hnub mas ua kua muag poob dawb vog, Koj tsis tuaj, kuv tsis tau luag li, tsaus ntuj mas wb mas tsis tau luag li, wb mas ntshai tshaj plaws li. Ntshai dab ntshai tsov los kuj npaum, ntshai neeg los kuj npaum li no ces Yaj hais tias, Txhob tu siab, txhob ntshai lawm, txij no kuv twb tuaj lawm ces kuv mam li tuaj nrog nej dob nplej kom tag peb mam mus tsev no ces nkawd kuj sib hlub tshaj plaws lauj. Ob leeg mus ev dej puag nram tej kwj ha los yeej mus zoo yam dab tsi uas nkawd yeej ua niam txiv ua ntej li no mas, ua txoj kev ua nkauj ua nraug nyob nkawd yeej ua niam txiv ua ntej sib hlub tshaj plaws, mus qhov twg tuav tes rawv lawm xwb. Ces lawv kuj dob nplej tag ces dob tau plaub tsib hnub ces tag ces lawv kuj los mus tsev. Kuj los mus tsev ces Yaj kuj los mus hais rau Maiv Hnub hais tias, Kuv twb tuaj tau plaub tsib hnub lawm thiab tej zaum kuv yuav rov qab mus tsev no ces Maiv Hnub tias, Ua li pais ob peb hnub koj mam rov qab tuaj no ces Yaj kuj rov los tsev lawm. Yaj kuj rov los tsev, nco Maiv Hnub kuj rov mus cuag Maiv Hnub, ib ob hmos mas rov los tsev. Nkawd kuj tseem tsis tau sib yuav thiab. Ces los rau ib ntus tom qab no Maiv Hnub txawm tau ib tug kab mob phem phem tas zog, ces mob nws ob lub raum, ob lub raum tsis muaj zog lawm lauj. Ces lawv los kuj nyob deb deb nroog thiab, yog tuaj mus ko taw ces yog tuaj lawm plaub tsib xuab moos kev thiaj txog, mas nyuam qhuav txog uas txoj kev tsheb kev yam uas nim no lav tsheb me mus nroog, puag tom nroog mus puag tom hoo maum xwb. Ces yog li ntawd lawv thiaj li tsis tuaj. Ces lawv thiaj li niaj hnub nrhiav tshuaj ntsuab rau uas Maiv Hnub xwb. Ces kuj tsis ntxim lauj, ces tau ib ob hlis tom qab ces Maiv Hnub kuj yuag yuag tas zog ces Yaj mus txog ces Maiv Hnub quaj quaj ces Maiv Hnub hais rau Yaj hais tias, Yaj, tiam neej no koj twb cawm tau kuv txoj sia ib zaug, kuv twb xav hais tias ntshe tiam no kuv yuav los ua ib tug niam tsev zoo rau koj, tu tub tu kiv, zov koj lub vaj lub tsev los ntxiv los ntxhua koj. Tiam sis mas cas kuv txoj hmoo phem ua luaj li, kuv tseem tau ib tug kab mob phem tag npaum no thiab, es koj txhob tu siab mog, tiam no tej zaum kuv tsis muaj txoj hmoo yuav los ua koj tus niam tsev zoo, los ntxiv los ntxhua koj, los tu tub tu kiv rau koj nawb mog. Ces kev hais kev quaj rau Yaj ces Yaj kuj cheem tsis tau Yaj lub kua muag. Yaj kuj tau hais rau hais tias, Maiv Hnub, koj txhob hais li ko. Txawm li cas los koj niam koj txiv peb yuav sib pab nrhiav tshuaj rau koj kom koj zoo xwb, yeej tsis pub koj tuag li. Maiv Hnub hais rau Yaj hais tias, kuv tus kheej kuv paub zoo lawm os, kuv paub zoo, kuv mloog tau kuv tus kheej hais tias tej zaum kuv yuav tsis zoo lawm. Tej zaum kuv yuav tsis tau nrog koj nyob, kuv yuav tau ncaim koj mus na mog, es koj txhob tu siab. Es yog hnub twg tsis muaj kuv lawm no ces koj mam mus nrhiav dua tus tshiab los hlub koj nawb mog. No ces nkawd kuj nyias tau nyias quaj nyias li lauj, yog ib qho uas tu siab tshaj plaws. Ces tau muaj ib tog hli tom qab xwb, ces Maiv Hnub kuj tau tag lub neej txoj sia. Nws ob lub raum tuag tag ces ua rau nws thiaj li tau ncaim lub ntiaj teb no mus tso yaj tseg nyob ua ntsuag tom qab. Ces lam caj uas tom qab uas Maiv Hnub tuag ces yaj chim chim siab kho siab tshaj plaws. Pais zov Maiv Hnub mas yeej tsis noj mov li, noj tsis tau mov li, nqhis dej ces haus dej yoom txoj sia xwb. Niam thiab txiv hais tias, Me tub, koj kav tsij noj mov, koj twb yoo tshaib tav no lawm, koj kav tsij noj mov. Nws tias, Kuv noj los noj tsis tau li niam thiab txiv, nqhis dej ces kuv lam haus dej xwb. Kuj ua rau ib tsoom kwv tij neej tsa lawv tuaj pom, tus twg pom los tus twg kua muag poob, cheem tsis tau lub kua muag, ntsia nkawd txoj kev hlub mas tu siab tshaj plaws ua tib neeg nyob. Ces muab Maiv Hnub coj los sam sab tau peb hnub peb hmo ces muab Maiv Hnub coj mus zais lawm. Ces Yaj niam thiab Yaj txiv mam li coj Yaj los tsev, mam li coj Yaj los ua neeb kho, mam li coj Yaj los hu plig nrhiav tshuaj rau Yaj ces Yaj kuj yuag ib thawj thiab. Ces tau muaj txij thaum uas Maiv Hnub xiam los ces Yaj yeej nyob rawv hauv tsev, tsis mus dab tsi li, tu siab tshaj plaws. Ces Yaj niam Yaj txiv los kuj hais tias tu tu siab thiab, nws tseem kho kho siab ces kav liam mus liaj mus teb los cia nws nyob zov tsev xwb es nkawd mam mus nkawd xwb. Ces ua ua tau ib ntus tom qab twb tau ob hlis peb hlis tom qab no ces Yaj muaj ob tug phooj ywg kuj rov tuaj yaum Yaj hais tias, Yaj, peb mus yos hav zoov, rau qhov hais tias tau ntev no peb tsis tau mus yos hav zoov ua ke lawm, thiab peb tau mus ua si kom lom zem es koj thiaj li hnov qab koj txoj kev nyuaj siab, txoj kev kho siab. Ces Yaj kuj hais tias mus los mus, ces lawv kuj npaj ces lawv kuj mus laij hav zoov lauj. Lawv kuj mus laij hav zoov ces ua cas hmoov phem ua luaj thiab, lawv mus xuv ntawd mas yeej tua tsis laib dab tsi li. Ib hmo no mas tua laib ib leeg ib tug nyuag nas, ces muab ib tug ua lawm ces tseg ob tug, muab tseev zoo qha rau tom ib lub nyuag ntxaij ntawm ntug cub. Ces ib hmo tag kis los ua cas pheej pawv ib tug lawm. Ces lawv hais tias ntshe yog uas tsov liab los noj. Ces lwm zaus lawv kuj muab khuam zoo cia, lawv kuj muab cia siab tsawv txij taub hau saud los ua cas tseem pheej pawv qees li thiab. Ces lawv kuj nug nroo tias npab, peb tuaj xuv no es twb tsis tua tsis laib dab tsi li es cas yog tus tsiaj dab tsi pheej los muab tas zog li, yog pom mas rho phom rau ua nws kom tau ua zaub kiag. Ces cas nkawd pw hmo thib peb ntawd cas Maiv Hnub txawm los npau suav rau Yaj hais tias, Yaj, nej txhob cem cem os, twb yog kuv nco nco koj es kuv tuaj ua nej luag thiab es kuv muab coj mus noj lawm xwb. Es yog nej tua tsis laib dab tsi li no los kuv nqa tus qaib qus no los rau koj, nej muab ua nej noj. Es qhia rau koj hais tias kuv nco nco koj es kuv yuav los ua koj luag, kuv yuav los coj koj nrog kuv mus thiab. No ces tag kis ces Yaj tsim dheev los ua cas twb pom pom kev lawm. Ces Yaj mam sawv los, ua cas npau suav li ntawd ne ob tug ne, ua li cas? Hais tias cov nas pawv pawv no ces yog uas Maiv Hnub los nqa lawm xwb no las. Maiv Hnub nco nco kuv nws los ua peb luag thiab nws los nqa lawm xwb no, thiab nws tua tau ib tug qaib qus nqa los rau peb noj thiab no. Ces mam mus tais tej nyuag pas vov chaw pua ntawd mam li saib pem qaub ncoo no, ua tib tug qaib qus uas twb ua hlab ua hluav li uas twb muab xo ntsoog ntawd ces tseem ntshav liab vog tseem tshiab tshiab tas zog xwb lauj. Tsis tau luag ces mus tsev rau peb na, sau nra mus tsev no ces lawv cia li yaws khaub yaws tsuag ces lawv cia li los tsev. Lawv cia li los tsev ces plaub hau mas xob luaj phawv ces lawv cia li los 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 txog pem tom ib tog kev, ntawm ib tog kev uas muaj ib tsob nyuag vaj khaum loj loj nyob pem qaum kev. Ua cas tseem txawb ib lub pob zeb nrov rhuaj tuaj. Npaj, leej twg ne, cas tseem tuaj nyiag hem peb thiab ne? Ib nyuag mus tom ntej zog xwb ua cas tseem yuj ib lub ntxiv tuaj thiab nrov rhuaj rau lawv thiab. Pab, ob niag phooj ywg tias tsov tom twg ne, ntshe yog peb cov niag phooj ywg thiab xwb los cas tseem nkaum hem peb thiab. Ces ceeb rau pem qaum ntoo xauj ua cas tsis muaj dab tsi li, ntsiag to xwb ces tsis tau luag, tsis khwv no pais ob yawg no ces hu yau lawv ces haj yam ceev los lauj. Ceev ceev los mus ces los mus txog tsev. Ces thaum los mus txog tsev ces lawv mam li ho ua neeb saib na has, yeej yog uas Maiv Hnub nco nco Yaj es Maiv Hnub los mus saib Yaj ntag no ces, Yaj mas tsis tau luag kiag li lauj. Ces muaj ib hmo ces Yaj ob tug phooj ywg ho tuaj yaum Yaj tias, Yawg, ntev ntev lawm es peb mus tham hluas nkauj. Nyob rau txheej ntawd mas tham qhov tsev xwb yom, tham qhov tsev xwb ces Yaj kuj tias pais los pais. Nyob ntawm Yaj lawv lub zos rau tom lub nyuag zos tod kuj tsis deb thiab, mus li 30 nas this thiab xwb. Ces mus txog ces txawm tias, Yaj, koj tham tus no tso, tus hluas nkauj nyob lub tsev no tso, wb mus tham pem toj pem ib pliag, wb los tso peb mam mus tsev na no ces nkawd pais lawm ces Yaj nyuam qhuav tos tos lawv pw kiag, Yaj nyuam qhuav mus tham zoj tib pliag xwb ua cas hnov tsw lwj ntxiag, ua cas Yaj ntsia nram pob tw ua cas ub, tib tug dawb paug sawv nram qab, deb pas mam li 5 mev rau nrad. Ub, cas tsw lwj tag npaum no, tib tug dawb paug ntawd ces Yaj plaub hau xob tag ces Yaj ces ncaj qha ruag toog ruag toog ruag toog rau pem ub. Txog tau pem ob niag muj ces, Tsuag tsuag pais tsev pem ob yawg no ces, Ua cas? Kuv tham tham hluas nkauj ib pliag no cas cia li tsw tsw lwj ces kuv mam li xav xav nram qab no tib tug dawb paug no ces xyov yog leej twg li. Pais tsev tam sim no no ces lawv mam khiav los, lawv mam sib tw khiav los tsev. Ces los tau xyoo tom qab, rau tau xyoo ntawd kiag, Yaj niam Yaj txiv lawv kuj mob mob, ob leeg kuj mob mob ces kuj cia Yaj ib leeg mus ua teb mus dob nplej thiab xwb. Ces muaj ib hnub Yaj tseem mus dob nplej, Yaj mas lawv thaj teb mas mus li 1 xuab moos tawm ha 2 xuab moos thiaj txog. Ces Yaj yeej mus dob rov los thiab xwb, tsis pw thiab, nws ib leeg ces tsis tau luag kuj tsis pw thiab. Ces muaj ib hnub Yaj mus dob dob nplej txog tav su ua cas los noj su tag ces Yaj tseem hais tias, Tsaug tsaug zog ces pw tib pliag zog tso mam sawv los pais dob nplej toj. Ces noj su tag nrho ces tseem mus da pem txaj. Da pem ces nyuam qhuav tsaug zog kiag xwb ua cas yawg tam sim ntsia dheev tim qhov rooj ua cas Paj Hnub tiam sis kom plaws tim qhov rooj los ntag. Ub, Yaj, koj tuaj dob nplej los? Ub, kuv tuaj dob nplej mas. Au, koj twb tuag lawm cas koj tseem los ntawm koj tau? Paj Hnub tias, Ub, kuv twb tuag lawm los mas, tab sis mas kuv ib leeg xwb kuv kho siab ces kuv nco nco koj ces kuv yuav rov qab los coj koj nrog kuv mus es kuv thiaj zoo siab mus. Ub, kuv niam kuv txiv lawv twb muaj mob twb tsis muaj tus pab los dob nplej kuv tsis mus. Tsis tau na, koj yuav tau nrog kuv mus rau qhov hais tias kuv nco koj dhau lawm ces kuv mus tsis taus li thiab ces kuv yuav coj koj nrog kuv mus thiab. Nkawd sib cav sib cav ntag ces sib cav sib cav ces Paj Hnub ntsiab nkaus Yaj tes rub saum txaj los, Yaj mas yeej pw rau saum txaj nrog tham no. Ces sib rub sib rub ces cas zoo nkaus li Maiv Hnub muaj zog tas npaum li. Ces xa tes Yaj sawv tsees saum raj los ces ub, tsis khwm los Yaj tuav nkaus cov tab txag ntawd ntag. Ces ke khaws tab txaj kev tuam av ces rub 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 ces sib rub ntev thiab tsis ntev tsis paub li ntag. Yaj tsim dheev los ua cas hnub twb liab plis puag tim npoo ntuj ho cua nplawm ntws ntaus tw nqeeb mas nrov ziag xwb. Ub, tsis tau luag cas tsaus ntuj lawm, ntsiab nkaus phom thiab ev kiag kawm nqa kiag txuas ces ceev li ceev los xwb ces los txog tom ib tog kev xwb twb tsaus ntuj zuag ntag. Ces ua cas pheej muaj ib lub suab es mus kev rij rhuaj rij rhuaj lawv qab li thiab, nres nkaus kuj ntsiag lawm. Yaj ces khiav ceev ceev los mus ces cia li hnov kiag paj hnub lub suab tias, Yaj, tos kuv na, ces koj pheej khiav ua luaj tsis tos kuv li no ces Yaj ces ceev tiag tiag ces khiav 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 los mus txog ntua tsev ces twb tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag lauj. Ces Yaj niam Yaj txiv tias, Me tub, cas koj los tsev tsis los kom ntxov me ntsis, los lig tag npaum li. Cas khiav khiav tib tug niag txog siav qhi li koj na. Ub, yus los so so ib pliag ces zoo siab mam li hais rau Yaj niam Yaj txiv tias, Kuv mus ces twb tav su ces kuv noj su tag kuv tias pw ib pliag mam li ua sawv los mus dob nplej no ces kuv pw ces kuv cia li npau suav pom Paj Hnub cia li los muab kuv cab ces kuv rub kuv ntiab tsis yeej nws chua tsis yeej nws li ntag. Ces kuv cia li ntsiab nkaus niag tab txag ces wb sib rub sib rub sib rub ces ua cas ua mas av mas du tag li ces kuv tsim dheev los ces hnub twb liab pliv tim npoo roob los xwb niam thiab txiv. Ces kuv los txog tom kev ces ua cas tseem hnov dab tsi sib rub sib rub lawv kuv qab thiab ces kuv tso sam ntws no cia li hnov kiag nws lub niag suab ces hu kuv ces kuv ces ceev li ceev los lawm xwb. Ces los ces lawv kuj ua neeb rau thiab, tab sis mas ua neeb npaum li cas los yeej tsis laib li ntag, yeej quav tsis tau li ntag. Tsis tau ces ua siab coj nws mus yuav poj niam seb pom pab tau li cas no ces cia li coj Yaj mus yuav tau ib tug poj niam los. Yuav tau ib tug poj niam los ces pw hmo ntuj ces yeej hais ncaj ncaj hais tias yog hais tias nws tig xub ntiag rau tom tus poj niam ces yeej tsis pom Maiv Hnub los li thiab. Yog pw ntxeev tiaj kiag los tsis tig xub ntiag rau sab tom tej lawm ces Maiv Hnub yeej tawm plaws, nws tib leeg pom xwb yeej tsis muaj leej twg pom li thiab ntag. Ces nws yeej tsis tau luag li lauj, ces yeej tig rawv rau tus poj niam xwb ces thaum nyuam qhuav pw mas pw pw sab no tsaug leeg lawm ces kuj hais tias koj niam koj tig sab tod, koj los pw sab tom no no ces ua mus ua los ces ua tau ib ntus tom qab pheej pauv mus pauv los li ntawd ces thaum nyuam qhuav pw mas kuj tsis luaj twg, tab sis ntuj teb tag hmo ces ib sab tsaug leeg tag ces yuav kom poj niam sawv pheej tsa poj niam sawv ces poj niam chim chim thiab ces ua ua nkawd lub neej twb yuav puas thiab lauj. Ces ua ua ces nkawd twb sib cav sib ceg ces uv tsis tau Yaj li lawm thiab. Ntuj teb tag hmo los twb tsis tau zoo pw li thiab es pheej yuav sawv pauv mus pauv los li ntawd ces tsis tau zoo ua lub neej li thiab ces tej zaum muab Yaj nrauj thiab tso no ces ua niam thiab txiv kuj hais tias kom txhob nrauj tso es lawv mam li ua neeb quas seb ho zoo li cas no ces mam li hnov lawv hais tias puag tom lub zos nyob tsis deb tsis ze ntawm Yaj ntawd mas muaj ib tug txiv neeb mas txawj ua neeb quas dab txawj ua neeb tua dab heev no ces mam li mus hu tus txiv neeb ntawd tuaj. Ces hu tus txiv neeb ntawd tuaj txog ces lawv mam li ua neeb, mam li ua mej zeej rau nraum zoov muab qe coj los cuab nraud ces tus txiv neeb mam ntxias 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 ces ntxias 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 ces tus txiv neeb cia li tib tag ob lub tswb ya plaws rau nraum rooj tag ces hnov ntsaj ib suab ces ua no nraud ces cia li ntsiag kiag lawm ces ib chim tsaus ntuj ces mam los ua npau suav rau Yaj tias Yaj, koj phem heev lawm, nim tso ub tso no rau nws, cuam pob zeb rau nws, raug nws mob mob ces nws tu siab lawm. Tiam no ces nws yuav ua siab mus thawj thiab, Yaj siab phem phem ces tsis los lawm no ces Yaj thiaj mam tau zoo nyob los ces nkawd mam li ib niam txiv mam los ua lub neej ces mam li los muaj tub muaj ki. Ces txij ntawd los ces Paj Hnub thiaj li ua ib siab mus lawm, mus ua thawj thiab lawm ces Yaj thiaj li tau zoo ua neej los tav ntuj li no. Ces zaj neej neeg no kuj zoo siab uas tias tus phooj ywg Yaj los sis tus txiv hlob koj kuj muab tuaj rau kuv tham zoo siab ntau ntau, vam thiab cia siab hais tias koj tsuas noj qab nyob zoo rau yav tom ntej xwb tsoom phooj ywg mloog.